Sesaat lagi, kita ikuti Religi Pagi, Pro 1 RRI Sumenep. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, ay hadza faslun. Dhinèng ghâpanèka, panèka sèttong pèsa'an, walladzi, bân dhinèng parkara, yanqudu, sè marosak ponapa alladzi, al-wudu'a, dâ' ka wudu', sittatu asya'a, panèka ennem bânnya'-bânnya' parkara. Para ca-kanca sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saamponna bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan ngaonèngè dâ' ka fardu-farduna wudu', kemudian dâ' ka sunnah-sunnana wudu', maka dalam kesempatan malam ini kita akan membahas tentang nawaqidul wudu', yaitu perkara-perkara yang bisa merusak wudu' kaulâ bân panjhennengngan, perkara-perkara yang bisa mabâtal atau membatalkan wudu' kaulâ bân panjhennengngan. Sehingga ketika yang awalnya kaulâ bân panjhennengngan andi' wudu', kemudian kadhâddhiyân atau terjadi enam perkara yang akan disebut ka'dinto, maka wudu' kaulâ bân panjhennengngan dihukumi batal. Manabi batal, maka kaulâ bân panjhennengngan ta' kèngèng alakonè solat, bân ta' kèngèng neggu'-neggu' parkara sè èharammaghi ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan ta' andi' wudu' ka'dinto. Ka'dinto pentingnya. Pentingnya kaulâ bân panjhennengngan mengetahui sesuatu yang bisa membatalkan wudu', supaya kaulâ bân panjhennengngan bisa melaksanakan ibadah, lebih-lebih terutama èngghi panèka solat ka'dinto, kalabân ibadah sè sahihah, sè bhendher, sè ètarèma sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ saponapa parkara sè bisa mabâtal dâ' ka wudu'? Bâdâ ennem, ka'dinto, bâdâ ennem. Sè partama, ma kharaja minas sabilaini. Sè partama èngghi panèka sèttong parkara sè kalowar, kharaja, sè kalowar ponapa ma minas sabilaini, dari dua jalan. Segala sesuatu yang keluar dari dua jalan, jalan adâ' moso jalan budi. Ponapa maksoddhâ? Saporana, sè èmaksod èngghi panèka kubul sareng dubur. Cuma subhanallah, para ulama mengajarkan ka kaulâ bân panjhennengngan adab lisan ka'dinto, sopajâ lèsan kaulâ bân panjhennengngan tidak terkotori kalabân parkara-parkara sè kotor, sehingga è dâlem kitab fikih kita diajarkan adab ka'dinto. Di sabilaini ka'dinto, yang dimaksud sabilaini kubul, saporana, kubul sareng dubur. Jalan adâ' kamalowan moso kubul, dubur, jalan budi ka'dinto. Tempat kalowarra kotoran dâri kaulâ bân panjhennengngan. Nèka pertama. Jadi, segala sesuatu yang keluar dari jalan depan moso jalan belakang ka'dinto bisa mabâtal dâ' ka wudu. Baik sesuatu ka'dinto sesuatu yang najis. Sesuatu yang najis. Saporana akadhi kopadhâng. Otabâna manabi jalan adâ' akadhi ponapa, misalnya aèng sennè. Otabâna sè kalowar dârâ dâri adâ' otabâna dâri budi. Otabâna parkara ka'dinto parkara yang suci. Bâdâ parkara suci kalowar dâri jalan adâ', jalan budi. Misalnya bâdâ na'-kana' kènè', bâdâ na'-kana' ano lèker. Lèker èngghi. Lèker soccè napa najis? Soccè, èpamaso' dâri attas, kalowar polè dâri jalan budi. Bâtal ka'dinto. Walaupun yang keluar suci, tapè suci sè mutanajjis ghellâ'. Tinggal disucikan akadhi nyoccè'è najis biyasa, maka lèkèrra dhâddhi soccè polè. Nyamana mutanajjis. Baik sè kalowar ka'dinto aropa benda padat otabâna cair. Bhâtal. Otabâna, ponapa, benda padat otabâna benda cair ka'dinto. Maka tettep ka'dinto membatalkan. Poko'na, setiap kaulâ bân panjhennengngan andi' wudu, kemudian bâdâ sè kalowar dâri jhâlân adâ' bân jhâlân budi, bhâtal wudu'na. Nèka partama. Ponapa dalilla? Èngghi panèka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an, "Au jaa ahadum minkum minal ghaiti." Termasuk parkara sè mabhâtal dâ' ka wudu, èngghi panèka ketika sala sèttong dâri bâ'na kabbhi dâteng dâri tempat nekkanè hajat. Artinya ponapa? Saamponna kalowar dâri jeddhing, saamponna kalowar dâri WC, saamponna kalowar dâri WC, èngghi panèka sè èmaksod saamponna nekkanè hajhâddhâ, asennè otabâna akopadhâng, maka ka'dinto bhâtal wudu'na. Nèka dalilla. Èngghi, bahkan è dâlem sèttong hadis riwayat Bukhari bân Muslim dâri Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah adhâbu, "La yaqbalullahu sholata ahadikum idza ahdatsa hatta yatawadda." Ta' bhâkal narèma pasèra Allah dâ' ka soladdhâ sala sèttongnga bâ'na kabbhi ketika hadas, sampè'a ngala' wudu polè. Para sahabat atanya, dikatakan è ka'dinto sahabat ka'dinto min ahli Hadramaut, dâri penduduk Hadramaut, atanya dâ' ka pasèra Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Atanya, "Mal hadas ya Abu Hurairah?" Wahai Abu Hurairah, ponapa sè èmaksod dhâbuna Rasulullah idza ahdatsa? Èjâwâb sareng Abu Hurairah èngghi panèka, "Fusa'un au duratun." Sè èmaksod hadas ka'dinto èngghi panèka saporana akento', baik sè tadâ' monyèna otabâna sè bâdâ monyèna. Kan kento' kan macem-macem èngghi. Bâdâ sè ta' amonyè, tapè bâuna, masyaallah. Bâdâ sè ranyèng tapè ta' bâu. Nèka èbahas sareng para ulama. Tekka' ponapa? Tekka' kento'na ghellâ', kento' fusa' otabâna sè durat, ka'dinto mabhâtal dâ' ka wudu. Dhâddhi ta' kèra ètarèma soladdhâ kaulâ bân panjhennengngan manabi akento' otabâna manabi ghellâ' kalowar tong-sèttong parkara dâri duwâ' jhâlân. Dhâddhi, kesimpulannya, pertama, sè kalowar ghellâ' walaupun najis otabâ soccè bhâtal. Sè nomer duwâ', sè kalowar ghellâ' aropa parkara sè padat otabâna cair, bahkan sè aropa angin, ka'dinto bhâtal. Coma khusus bâdâ binè'an, ya. Sobung. Bâdâ khusus binè'an, ka'dinto ponapa? Para ulama ka'dinto berbeda pendapat tentang masalah keputihan. Ponapa ka'dinto termasuk yang membatalkan wudu napa bhunten? Nèka tersering terjadi di kalangan perempuan ka'dinto. Ada yang mengatakan bahwasanya pokokna mon ghi' kalowarra ka'dinto ghi' è bagian luar, artinya sekiranya ketika alongghu rèng binè' tidak kelihatan kalowar dâri ka'dinto, maka ka'dinto tidak membatalkan. Tapè manabi kalowarra ka'dinto min aqsar rahim, dâri palèng dâlem-dâlemma rahim ka'dinto, maka ka'dinto bisa membatalkan. Ka'dinto rèng binè' lebbi tao. Èngghi, ka'dinto sè partama, sè bisa mabhâtal dâ' ka wudu. Sè nomer duwâ', èngghi panèka wan naumu bân asarèn ala ghairi hai'atil mutamakkini, halè nettebbhi attas salaènna tèngka orèng sè nettebbhâghi dâ' ka longghuna. Ponapa ka'dinto? Sè èmaksod an-naum ala ghairi hai'atil mutamakkini èngghi panèka ketika bâdâ orèng asarèn, sè koca' asarèn ka'dinto, ketika ampon tidak mendengar sesuatu yang ada di sekitarnya. Mon ghi' ngèdhing nyamana ngantok, bânnè tèdung, berarti ta' bâtal. Dhâddhi manabi ampon sampè' dâteng mèmpè, ka'dinto nyamana tèdung. Nah, tèdung ka'dinto bisa membatalkan dâ' ka wudu. Kecuali manabi bâdâ orèng tèdung dalam keadaan duduk, sè dudu'na ghellâ' mutamakkin, jhuk-jhuk nettebbhâghi dâ' ka tana, dâ' ka tempat toju'na. Ka'dinto palèng nyaman manabi orèng-orèng sè lempo. Tapè manabi orèng sè koros, kowatir bâdâ cella sèngghâna ghellâ' tako' bâdâ udara sè dâri dâlem kalowar ka'dinto. Manabi lempo, insyaallah bhunten. Sèpa' ongghu toju'na. Èngghi, sèpa' ka'dinto. Dhâddhi, sè, ponapa, sè mabâtal manabi bâdâ orèng asarèn dalam keadaan tidak duduk mutamakkin. Èkoca' duduk mutamakkin, èngghi panèka toju'na ghellâ' betul-betul sèpa' nekken dâ' ka bumi atau tempat duduknya. Misalnya ketika ka'dinto. Tapè manabi sekiranya bâdâ cella, artinya tèdungnga mèrèng, ketika ka'dinto, ini kan dikhawatirkan bâdâ cella ka'dinto. Maka ka'dinto bâtal. Sè ta' mabâtal ghellâ' ketika asarènna dalam keadaan alongghu mutamakkin ghellâ'. Betul-betul sèpa' toju'na nekken dâ' ka tempat toju'na. Ka'dinto, para ca-kanca sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, sè nomor 2, termasuk perkara yang membatalkan wudu èngghi panèka asarèn. Tapè asarènna ghellâ' dalam keadaan tidak duduk mutamakkin. Tapè manabi duduk mutamakkin, ka'dinto ta' bâtal wudu'na. Tekka' misalnya bâdâ orèng alongghu, tèdung alongghu sampè' dâri lastarè Isya sampè' sobbhu, ta' bâtal ka'dinto. Misalnya sampè' bâdâ, ponapa, sampè' ngerrok misalnya. Bâdâ orèng tèdung alongghu sampè' nèka ta' bâtal. Karena ghellâ', posisinya ghellâ'. Tapè manabi ampon posisinya berubah, ka'dinto membatalkan dâ' ka wudu. Kemudian sè nomor 3 èngghi panèka wa zawalul aqli bisukrin aw maradin. Èlangnga akal kalabân sabâb saporana mabu' otabâna sakè'. Bâdâ orèng andi' wudu. Temmo-temmo ponapa? Gara-gara kalebbiyân overdosis obat misalnya. Sè asalla ngènom Bodrex sèttong èngghi ampon saè, è bâkto ka'dinto ngènom la lèma'. Mabu' èngghi. Mabu', maka bâtal wudu'na. Bâdâ orèng ka'dinto sakèng panassa, sakèng panassa bhâdhânna sampè' kalènger. Nèka, ketika dia andi' wudu, kemudian sakè' panas, kalènger, ta' kowat, maka ka'dinto bâtal wudu. Kenapa? Karena ghellâ' akalla èlang. Akalla èlang. Kemudian sè nomor 3, sè nomor 4. Èngghi, sè nomor 4. Èngghi panèka, wa lamsur rajuli al mar'ata al ajnabiyata. Nyeddhingnga rèng lakè' dâ' ka rèng binè' ajnabiyah sè bânnè mahramma. Maknanya èngghi panèka rèng binè' yang halal baginya untuk dinikahi. Berarti manabi haram ta' bâtal. Akadhiyâ rèng seppona, rèng seppo binè'na, kemudian tarètanna, tarètan binè'na, otabâna mattowa binè'na, emba dâri jalur mattowa binè'na, ka'dinto ta' bâtal. Karena mereka adalah orang-orang yang haram untuk kita nikahi, maka ta' bâtal. Tapè manabi rèng binè' sè halal untuk kita nikahi, batal wudu kita ketika menyentuh mereka, termasuk istri kaulâ bân panjhennengngan. Karena memang betul, èngghi è ka'dissa' bâdâ pendapat yang mengatakan ta' bâtal ka'dinto. Ta' bâtal ka'dinto. Cuma kita hidup è negara Indonesia yang semua rata-rata bermazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i mengatakan batal. Karena dalil yang dikatakan mereka ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èngghi samponna nyeddhing Sayyidah Aisyah langsung abhâjâng. Ca'èpon, kan Rasulullah ta' ngala' wudu. Kita katakan, ada kemungkinan bâdâ satirra penghalangnya. Maka ketika bâdâ sèttong dalil, kemudian ada kemungkinan, ada ihtimal, ada kemungkinan ini, ada kemungkinan ini, maka batalal al-istidlal. Maka dalil itu tidak bisa kita gunakan untuk dalil. Jadi, sèngkèna mazhab Syafi'i mengatakan tetep, apa napa? Tetep bahwasanya ketika bâdâ rèng lakè' nyeddhing kolè'na rèng binè' ajnabiyah, ka'dinto hokomma mabâtal dâ' ka wudu, mabâtal dâ' ka wudu, ka'dinto. Èngghi. Min ghairi hailin, dari tanpa bâdâ dheng-andheng. Tapè manabi bâdâ dheng-andhengnga, ta' ponapa ka'dinto. Èngghi, kèng ka'dinto sangat berat ketika kaulâ bân panjhennengngan melakukan umroh otabâna haji. Berrâ' manabi terros negghu'â mazhab Syafi'i. Tiap salangka ngala' wudu. Manabi li-bâliyân ngala' wudu, wudu'na bâk jhâu kalowar. Saarè ta' kèra marè, bhunten. Makanya sèngkèna para ulama mengatakan bâdâ solusi, bâdâ jalan keluar, èngghi panèka bisa taklid ka mazhab sè laèn. Kèng jhâ' sampè' terjadi talfik, pencampur adukan mazhab. Kadhi ponapa carana? Manabi kaulâ bân panjhennengngan akan melakukan tawaf misalnya, maka kita wudu seperti wudunya mazhab Maliki. Mazhab Maliki ka'dinto, nyeddhing ka'dinto, sè penting ta' syahwat, ka'dinto ta' bâtal. Èngghi. Mala sè manabi sè èseddhing ka'dinto ta' mabâtal, tapè sè nyeddhing sè bâtal. Manabi èseddhing tanpa sengaja, bâdâ orèng binè' atawaf misalnya, bâdâ orèng binè' nyeddhing, maka ka'dinto sè èseddhing ta' bâtal. Tapè ghellâ' kodhu wudu'na noro' dâ' ka wudu'na carana mazhab Maliki. Cuma perbedaannya bâdâ duwâ'. Nèka yang sering dhân kaulâ angghuy ketika alaksanè umroh otabâna haji. Ponapa perbedaanna wudu'na antara mazhab Maliki sareng mazhab Syafi'i? Èngghi panèka bâdâ duwâ'. Sè pertama, mazhab Maliki ketika mengusap kepala harus seluruh. È dâlem mazhab Syafi'i cuma sunnah. Dhâddhi, manabi wudu, maka kepala ka'dinto, rambut ka'dinto diusap kalabân aèng seluruhnya. Nèka kaangghuy mazhab Maliki. Sè nomor dua, ketika wudu disertai kalabân ad-dalku. Ponapa? Èkosot. Nèka wajib. È dâlem mazhab Maliki ka'dinto wajib èkosot. Cukup dua ka'dinto èlaksana'aghi, maka kaulâ bân panjhennengngan ampon essah wudu'na menurut mazhab Syafi'i sekaligus mazhab Maliki. Sehingga ghellâ' kita bisa taklid dâ' ka mazhab Maliki è dâlem masalah bâtal ka'dinto. Manabi ngèrèng mazhab Syafi'i, kita lastarè-lastarè ka'dinto. Èngghi. Wa massu farjil adami. Bân nyeddhing otabâna negghu' kamalowanna ana' poto Adam bi batinil kaffi, kalabân bâgiyân dâlemma pa'-dâpa'an tanang. Termasuk perkara yang bisa membatalkan dâ' ka wudu èngghi panèka negghu' kamalowanna orèng, baik sè ghi' na'-kana' otabâna lebbi-lebbi sè ampon rajâ. Bâtal. Baik andi'na dhibi' otabâna andi'na, bâtal. Kènto. Dhâddhi, ana' poto Adam, ya kènto. Dhâddhi, ana' poto Adam. Dhâddhi, berarti manossa. Negghu'na ka'dinto sè bisa mabâtal, negghu' kalabân bâgiyân dâlemma telapak tangan. Nih. Kadhi ponapa? Kamma sè èmaksod batinil kaffi? Nah, kita coba kadhi ka'dinto. Sè ta' ètangalè'è, Nèka nyamana batinul kaffi. Sè ètangalè'è ka'dinto nyamana luar, zahirul kaffi. Nah, ketika kaulâ bân panjhennengngan negghu' kamaluan kalabân ka'dinto, sè bâgiân dâlem, maka ka'dinto batal. Negghu' andi'na dhibi' otabâna ngèlaè, misalnya, ana' kaulâ bân panjhennengngan, batal. Tapè manabi negghu'na ghellâ' kalabân zahirul kaffi, èngghi panèka ghellâ' sè ètangalè'è ka'dinto. Nèka nyamana zahirul kaffi, maka ka'dinto ta' batal. Nah, mangkana mon ghâtel-ghâtel, jhâ' langsung bun-sarombun. Bâdâ carana malè ta' batal. Kalabân apa? Sot-kosot kalabân lowarra. Èngghi, lho. Ta' batal, bhunten. Nèka nyamana andi' èlmona kadhi ka'dinto. Malè ta' batal kalabân lowar. Tapè mon ètegghu' kalabân dâlemma batal. Nèka para ca-kanca sè moljâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, perkara yang membatalkan sè nomer lèma'. Sè terakhir èngghi panèka, wa massu halqati duburihi alal jadid. Nyeddhing. Saporana, ter-bunterra duburra kaulâ bân panjhennengngan sè bâdâ sok-kerso'na kassa'. Ta' ponapa, ghi? Jelas. Ma'lè karna kaangghuy majelas. Manabi, ponapa, èpamajas, ta' ngartè-ngartè dhiyâ. Dhâddhi, sè bâng-lobâng ka'dissa', sè sok-kerso' ka'dissa', manabi ètegghu', maka batal. Artinya, ketika kaulâ bân panjhennengngan akèla dhibi', istinja dhibi', otabâna istinja'i pasara orèng otabâna ana', mon nyeddhing ka'dinto langsung batal wudu kaulâ bân panjhennengngan. Ka'dinto menurut ponapa? Menurut madhab al-jadid, madhab sè anyar yang dimiliki oleh Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Karena madhab Syafi'i ka'dinto bâdâ duwâ'. Bâdâ madhab qadim, bâdâ qaul qadim, bâdâ qaul jadid. Qaul qadim ka'dinto èngghi panèka pendapat Imam Syafi'i ketika bâdâ è Irak. Qaul jadid ka'dinto èngghi panèka pendapat dhâbuna Imam Syafi'i ketika bâdâ è Mesir. Menurut dhâbu al-jadid, qaul jadid ka'dinto, bahwasanya nyeddhing dâ' ka ter-bunterra duburra kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto bisa mabatal dâ' ka wudu. Mungkin saka'dinto bisaos sè bisa bhâdhân kaulâ nyampèyaghi, moghâ-moghâ manfaat. Moghâ-moghâ dhâddhi tambâna èngghi èlmo kaulâ bân panjhennengngan, sèngghâna ibadah kaulâ bân panjhennengngan bisa dhâddhi ibadah sè sahihah, maqbulah indallah, mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih. Anda telah bersama Religi Pagi, Pro 1 RRI Sumenep.